Tuni-in ah Sunday School piankhiatna thu gen thei dingin ah hun manpha ngah ka hih manin Topa tungah ka lungdam. I Sunday, ei zong pawlpi din zawh kum 4 bang kipha ta in ah, i theihtheihsa ahi phial zongin ah, hih thu pen kigen ngei nai lo ahih ciang ci-in ah tu kum pen gen ding hanciam hi ung. In ah laibu sungah ka atkhiat dan un ah, lot ngah zo lo ka hih ciang simsuk mai ding hing. Hoihtakin na na ngaihsak un. Sunday School. Sunday School hong phuankhia pa pen England gam Leicester khuami Robert Raikes hi in ah, 1736 kumin suak hi. A pa'n lai editor printing sem hi in, a pa nasep ahih theih bangin hong hu hi. Aman a vei mahmah pen thongkia mite hi in, bang hangin mite thongkia hiam? Hun awng tam lua, hun awng tam a ngah luat man uh hiam, a hai luat man uh hiam cih hong kan in, thongkia mite a hotkhiat theih nadingin hong hanciam hi. Ahi hangin ama lunggulhna bangin hong lawhcing thei lo hi. Leicester khua sungah naupangte a ut bangin vakthap in lamdungah khamtheih guihtheihte zangin numei pasal ut bang gamta in la hoih lote sa in a hun uh a mawk beisakna a muh ciangin hih naupangte vei mahmah in kaikhawm a, Pasian thu tawh hong panta hi. A tamzaw in hih naupangte pen phimbawlna company ah nasem uh ahih manin Nipi ni bek hun ngah uh hi. Tua ahih ciangin Nipi ni zingsang simin kaikhawm a Pasian thu tawh hong panta hi. Kum 3 bang hong cin ciangin mihau mahmah ahi William Fox in i huhna tawh tadiansate ah hong suaksak hi. Hih thu gam sungah hong kizel hi. Kum 4 a cin khit ciangin England gam sungah naupang 250,000 bang hong om in hong lawhcing mahmah hi. 1785 kum ciangin Sunday School te zat theih ding Read Make Easy a kici a sim baih laibu cih khat hong bawlkhia hi. Naupangte pumpi laibu hong bawlkhia hi. Naupangte pumpi sianthona le biakpiakna lamah naupangte omzia ding hong bulphuh in limhilh mahmah uh hi. 1811 khit ciangin Robert Raikes pen hong si in Sunday School naupangten lasa kawmin hong vui uh hi. Ama hanciamna le a deihsakna hangin tuni ciang dongin pawlpi kimah Sunday School pen kinei kimtek hi. 1816 Kawlgam missionary ahi Judson zi in Zangkong Shwedagon Pagoda ah naupangte hong kaikhawmin Sunday School hilh hong kipan a, Tedim ah 1942 kum ciangin Nelson zi Philidia Okleng in Sunday School hong kipanin Kawlgam sung bek hi lo Zomite sungah tuni ciang dong Sunday School a kinei suakin tuni in zong Sunday School nipi ci-in a bawlkim thei tek hi hang. Tua ahih ciangin pawlpi kimin Sunday School thupi sakin naupangte Pasian thu tawh i pattah ding nakpi takin thupi a, nu le pate in zong tate i khak ding thupi mahmah hi. Sunday School ngimna bulpi thum hong gen ning. Khatna ah naupangte Jesu honpa le gumpa in a san theih nading. Nambat nihna ah naupangte Khristian nungzui mihoih hong suah theih nading. Nambat thumna ah naupangte Pasian nasemin pantah ding cih ngimna bulpi ahi hi. Hih teng a kihawm sawn hi ni na i tan ciat ading Topan thupha hong hisak ta hen.